Leng, apa koné mainan cang uli duni dini tengil ini no. Leng, apa main aja tuh? Ayo main Mobile Legend nih, dang seru, ayo, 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 dengan lu. Leng, nu ci main Mobile Legend no? Nah, kan hobi nih, lebih pintar, lebih. Eh, ibi cang nepukin di rumah sakit, nak main Mobile Legend masuk UGD no. Nah, kan main Mobile Legend masuk UGD, kena virus apa yang gitu? Sing bani apa no? Si, maksud cang sambil main Mobile Legend dia masuk UGD, mungkin perawat rumah sakit untuk sang sing ngerti. Jadi sudah. Ngomong aku ini kalah aku nih. Aduh, sing bisa nembelang nak. Eh, jika dan ci gelem pun nak. Iya, nak main sambil main Mobile Legend masuk rumah sakit gitu, masuk UGD. Aku sih antisipasi, nyala aku milu masuk UGD sih. Ah, ci melengah, sepan kalah pula. Lah. Ini, Bu, gangsaran tina kuang wiweka. Ben ngamah roroban gini tu dak kena. Ada timpal teka ngode ne ajak ne jak mancil ape dogen. Nah, nah, raga sing kita jani, udah jani, amun ada timpal moto nemen ape kejang. Ah, lima orang ini sepan sangkan kurang ningang aku. Hai, mai jam kali nih. Nah.